Gente linda de YouTube, ¿cómo andan? Yo estoy muy bien. Hoy les vengo a mostrar una broma que le hice a mi amiga. Yo mostré sin querer su número y entonces la tengo que hacer de vuelta. Ella tiene un canal de YouTube, suscríbanse. Suscríbanse, se llama ¿cómo era? Milagros, perdón, Milagros Galeano. Bueno, miren la broma, ¿sí? Hola, le puse, te tengo que decir algo importante, es muy difícil. ¿Qué pasa? ¿Viste que te gusta Tiago G? No voy a decir su apellido. Sí, me puso. Él y yo somos novios, pero es broma, obviamente. ¿Qué me puso? Me puso estos emoticones y me puso, y yo le puse, no es para tanto, hija de puta, me puso. Bueno, che, le puse, eres una hija de puta, me puso. Perdón, me puso caras enojadas, ¿te digo algo más? ¿Qué me puso? ¿Es una broma? ¿Qué? Sí, de verdad. ¿Por qué me lo hiciste? Me puso. Es para YouTube, saluda, hola. Y le puse esto, igual sigo enojada. Bueno, Mili, estoy grabando, mostré la conversación de la broma. Te quiero y perdón por la broma. Bueno, a ver. Mili, te quiero un montón. Suscríbanse al canal, Galeano. Y ella es muy buena youtuber. Muy buena. A ver, ¿qué me pone? A ver, perdón por la música, es que mi abuela está escuchando. Bueno, suscríbanse a su canal, porfa. Se llama Galeano, ya lo repetí 40 veces, pero bueno. Suscríbanse a mi canal, pónganle like y compártanlo si puedo saber quiénes son mis suscriptores. Bueno, hasta acá el videito de hoy. ¡Chao!